Bubagrani achaimani salno rwgwi Sangrong salo 48 Koromchorani Mono Town Hall o kaisa panda songchajakha. Aro phai manjakha MLA Poldangsu no khobwi amchaini Tipra Mothani juda juda sengkrakrok. Pandao Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani achaimani salno rwgwi lukurokno buphang bakjakha kainani bagwi. Abai baksa o salono chamung bo haino yapharlaimani nukjakha. Tini chini Bubagrani Maharajani birthday ni bagwi bakjago. Norok o buphang tinangwi tamo khainai? Kainai ta, tamo. Bo jaga o tini sabo phai bak phaikha buphang chara? Chini tamni sanai chini wngkha actually Koromchorani chini wngkha Poldangsu. MLA sir. MLA. Aphuru bo chubakha. Jephru NGO bai simi chini Tiprasani manthai sokthai jephru kwrak wngwi thangkha, aphuru khe bo decision nakha, obono chwng political party bo wngkok khaisinai. NGO bo tongnai, political party bo tongnai. Aphuru jephru political party khaikha, chwng joto Tripurani borok, chini Tiprasa, bono hamjakgwi aswk khe support khaikha. Chwng India ni sob theke kwrak party BJP no tini ADC o mechenwi ADC o power phaikha. ADC o jephru power phaimani pore bo Assembly o 13 jona regional MLA, regional party ni MLA tubukha. Abo bo Bubagrani saichungni chaitokmani bai tei Tiprasani hamjakma bai aswk khaiwi khaiwi phaikha. Hingkhe chwng orono uansukthai tongo, chini je Tiprasa, chwng je Tripura o, chini o haste o chwng aswk khaiwi kwdwkma salrokni thwngjagwi phaimani. Chwng obono bahai khe yoknani, chwng Bubagrano bahai khe loge rwnani hinwi se chwng jotono ma phaimani ba. Hingkhe chwng kha logwi bono poito chawi chwng future o bo bai, bono chwng chubawi chwng bono help khai ma thanai.